Palabra di disi ku disi ta kousa di ribirisi. Ke hubo? Ta ku bo emoshonnan? E ta isi, pero nos ta dominé. E ta isi. E emoshonnan ta haltu? E ta, e ta varia. Kon bo nòmber ta? Mi ta Aliante Carrera. Ki Aliante ta bai studia Hulanda? Mi ta bai studia pedagogiek na Utrecht. Anto kiko bo ta ferwagt ku bo estudio pa trese bèk pa pueblo di Kòrsou? Bon, eigenlijk mi a kaba mi estudio di juffrouw di skol, anto mi ta hasiendo esaki komo un sosten. Ora mi bai traha mi juffrouw di skol, mi por komprondé e mucha mas mihó. Dor di La a bisa no straf ke koni, pero pa bo komprende e mucha su komportashon. Kiko Kòrsou por ferwagt di bo ora ora bo bin bèk for di Hulanda? Pasobra bo ta bin bèk, tòg? Sí, mi ta bin bèk, mi ta bin bèk. Kiko nos por ferwagt? Di mi, ku mi ta bin duna un bon man, vooral den e parti di hubentut, men na skolnan, lo mi bini sigur pa bin trapa e hóbennan. Ki bo ke bisa bo familiaresnan ku ta mirando bo na televishon? Mi ta bin bèk. Esei so bo ke bisa nan? Bon tardi minister. Ki ta minister su prome impresion di e grupo awe tardi? Bon, laga mi pone asina aki, mi por bisa sentimentonan mixto, mi por bisa sentimentonan ku hopi alegria, bo ta mira hobennan ku a triunfa den nan bida te ku awor aki. Naturalmente hobennan ku ta bayendo for di nos pais pa bai sigui studia sperando ku nan ta bin bek anto nan naturalmente bo ta haña un manera un nostalgia bek no anto bo ta rekorda tambe bo mes tempu dia bo bai dia bo bai anto anto mester a bin bek i mi sa ku e tempu aña nan lo no ta fasil mas ainda ku tur e laga nos bisa ku tur e desaroyo ku tin awor aki den un forma un koyuntura politiko ku naturalmente ta bai den e den e parti di Antiyano, si bo ta antiyano si of no. Ke e hobennan aki lo mester lidia kuné den e e tempu ku nan lo bai anan. Mi ta spera ku nan tin e e sufisiente forsa spiritual, mental, físiko naturalmente, pa nan por logra lokual ku nos tur ke, ku ta logra nan estudio pa bin bèk. Ki ta Manestra su proyekshon pa futuro ku e maneho di estudio for di Kòrsou? Bon, mi proyekshon ta ku nos tin ku hasi mas uso di nos region. Nos tin ku proyektá nos mes mas tantu den e region. Bo mes ta mira kon e desaroyo geoekonómiko, transformashonnan edukativo ta tumando lugá den tur nos, henter nos region. Kon blokenan ekonómiko, blokenan regional ta formando. Bo tin CELAC, bo tin UNASUR. Ke men nos region ta birando mas kompakto. Nos region ta un region no subdesaroyá mas, pero un region nan ta yama emergente. Bo sa anto, mi ta kere nos tin ku bai bèk eksplorá i mi ta kere nos kuminsá ku e maneho tambe, eksplorá esei pasobra den e region aki tin masha hopi bon universidat, tin masha hopi bon estudio superior den tur klase. Si bo mira bo ku un bo ku un pais manera paisnan manera Colombia, Venezuela, bo ku Argentina, bo ku Brasil, ta paisnan kompletamente kompletamente desaroyá, industrialisá den kualke den kualke ramo. Enton mi ta kere einan nos lo tin ku bai bèk dikon naturalmente e ta mas serka di kas pa e hóbennan mes. i bo por haña e influensia, un mas influensia serka, un forsa mas aserka, ku e muchanan ta bin bèk. Pasobra ora mi kue den lastu dies añanan, nos a manda un 4000 i piku hóben, di kual ménos ku 50% a bin bèk i dje sinkuenta i i dje kuarenta i piku por shento ku a bin bèk, mitar a logra su estudio. Ke men nos no a logra e metanan. Ku nos a ku nos ke ke baimento di Hulanda mandando kuatroshen i piku hoben konstantemente. Praktikamente bo por bisa nos ta, mi no ku usa e palabra pero eigenlijk bo ta desangrando bo pais. Bo ta sakando sanger tur aña 400 hoben ta bai, 200, 300 hoben ta bai for di bo pais, bo ta keda sin wak na sinku aña largu. Bon nan ta bai binsi naturalmente pero fin di fin di e e kos ta ku bo ta haña menos ku mitar. Menos ku mitar ta loke men nos tin ku kambia maneho kompletamente den mi den mi den mi konsepto. Nos tin ku bai mas den region, bai traha mas tantu riba e parti di guia e hóbennan aki durante nan estudio, pero mas prinsipal pa na momento ku nan skohe, nan skohe bon. Pasobra hopi dje hóbennan, hopi dje hóbennan ta ta skohe nèt. un, un, ta bai un richting i ora nan bai ora Hulanda òf loke sea ta kambia richting tin bia dos tres bia. Ke men e kos mester ta ku na momento ku nan skohe nan skohe bon i sigui guia nan pa nan por kaba naturalmente hopi mas mas di aserka hopi mas di aserka mas personal mas face to face no di un parti laga nos bisa digital pero di un parti face to face. Tin un perspektiva pa e hóbennan ku ta na Hulanda kaba? Tin un perspektiva pa bin ku un maneho pa trese nan Kòrsou bèk? Bon, nos nos tabata trahando den nos den ministerio tempu mi tabata minister di BPD, Bestuur Planning Dienstverlening, kaminda nan tin e parti di maneho di personal. Kaminda en bèrdat nos a traha sierto tin sierto ehersisionan hasi pa nan bin bèk, pa sierto hóbennan bin bèk. Di henter e gobièrnu mi por bisa tambe ku ta bai impulsá un proseso tambe Den e gobièrnu, loke ta empresanan di gobièrnu, fundashonnan, ku tur eseinan, pa pa wak kon nos por krea mas perspektiva pa e hóbennan aki bin bèk. Pero, lokual ku mi ta bisa semper, ban pa nos en todo kaso fortalesé tambe nos universidat akinan. Pa nos universidat tambe hay akreditashon den region i tambe na Europa. Fortalesé nos nos onderzoekinstituut, institutonan di desaroyo, bo sa, di investigashon, na nos na nos universidad pa mas hoben por keda kinan. Pero al mismo tiempo manera un hoben caba e mester tin seguridad di trabou. Si no bo ta crea un profesional desempleá cu tampoco no ta e bedoeling, cu tampoco no mester ta e meta. Awor aki bo ta creando profesionalnan desempleá. Dus nos tin cu bay na un sistema di planificacion caminda ora e hoben caba ya e tin sigur un pa dos aña cu ta drenta mesora den den e practica laboral cu e ta sigui bay y no cu e ta bira desempleado. Pasobra esey nos tin awor aki ke men tin hopi elemento cu nos tin cu bay transforma bek den nos educacion y nos ta trahando un plan completamente dirigi riba esey. Dus mi ta kere nos tin hopi hopi cos di haci den den foral den sistema tambe di nos educacion superior. Pa cu e desaroyo di nos hobennan ora nan bay studia afo, nan mester scoge. Minister por indica un manera of un sistema cu e hobennan por scoge direct bon for dje prome instante cu nan scoge? Bon wak, tur cos a sinti la con bo ta cuminsa laga nos bisa impulsa e proceso di guia for di su laga nos bisa tercer aña bay ariba, naturalmente mara na e curriculum. Pero mas aya bo tin cu haci un planificacion, haci un planificacion di bo economia, ki ta e puestonan di labor cu bo ke. Anto al mismo tiempo crea e posibilidadnan pa e hobennan ey pasobra bo no por obliga niun hoben pa bay un direccion naturalmente, pero bo por duna informacion si ta cua ta e puestonan di labor cu tin y cua en todo caso ora un hoben caba e por tin un trabou sigura. Ke men es e den e direccion ey nos tin cu bay, pero pa bo haci esey naturalmente lo bo tin cu crea mecanismonan cu no ta economia liber ta dicidi, sino un planificacion For di estado y naturalmente for di e scolnan bin caminda nan ta topa otro y nan bo ta haña planificacion constante caminda ora un hoben cabe tin sigur ke ta sigui cu su proceso di labor. Pero lo mester bin tambe un naturalmente un wenteling nobo den bo economia. Nos tin cu ban pa mas traha scolnan tecnico pero al mismo tiempo industrialisa nos economia den diferente ramo. Dus esey tambe mester worde haci. Pero e ta un planificacion op langa termijn. Pero awor aki mi tin cu bisa nos tin cu impulsa e proceso di guia for di for di derde bin ariba pa asina e hoben por scoge miho pero ya cuminsa dirigi nos mes si na kita e e richtingnan cu e hobennan aki tin cu scoge. Parlatino ta bai tuma lugá na Kòrsou e siman aki. Den Parlatino edukashon ta hopi importante. Esaki ta un plataforma internashonal kaminda por dialogá riba tereno di enseñansa, siensia, kultura i deporte. Ki ta Minister su vishon i mira riba esaki den kuadro di Parlatino? Bon, si bo mira bon e proseso edukativo na Latinoamerika ta den un dinámika konstante. Bo tin na Chile, bo tin e parti kaminda studiantenan ta Ta den manifestacionnan constante na Colombia pa un enseñansa gratuito, tanto te na bachillerato y despues scol superior y mas y mas caminda. Ayera mi ta wak un documental na Telesur caminda nan ta splica con un paisnan manera Guatemala y Salvador tin cuponan reserva di 20%, 5% solamente pa studiantenan. Ke men e dinamica, e proceso di dinamica cu ta bay drentando den nos, den Latinoamerica ta tur ta dirigi pa demokratisá i sosialisá nos edukashon. Un di e, laga nos bisa, un di esnan ku ta kana dilanti naturalmente ta Venezuela, ku ya kabi nan e proseso di edukashon ta asina leu ku e skolnan superior ta kompletamente gratuito, pero tambe di un kalidat haltu. Nos aki na Kòrsou, aki na Kòrsou, A kuminsá ku e proseso di demokratisá i sosialisá den e parti sekundario i mi ta kere ku nos ta bai drenta, nos ta bai drenta den e proseso tambe di esun superior. I awor aki, manera bo a splika Parlatino ku ta bin, mi ta kere ta un momento oportuno, unu, pa nos orientá nos mes ki ta e prosesonan demokratiko ku ta sosediendo den region, kon nos por haña aliansa ku nan, kon nos por traha riba e parti ku nos a papia hoy di region tambe, ki ta e prosesonan ku nos tin ku kana huntu tambe, huntu ku nan i naturalmente kua ta e mekanismonan ku nos tin ku desaroyá di estado pa ku estado, di nashon pa ku nashon, pa asina por krea aliansanan pa ora nos muchanan kaba akinan fásilmente nan por bai universidat nifó, pero ku nos ta rekonosé nan tambe. Dus mi ta kere ta un plataforma úniko manera bo a bisa, lo mi tin kontakto ku ku presidente di di nos parlamento ku señor Ivar Asjes over di esaki, mi sa ke tin atenshon pa esaki tambe ke men ta un oportunidat úniko en bèrdat pa nos determiná e proseso edukativo di henter e region unda nos ta lans'é for di e plataforma di parlamento. Un último pregunta na minister, ki konseho minister tin pa e mayornan di e studiantenan ku ta bai studia afó? Bon, e konseho ku mi tin ta simplemente, laga e pone asina aki, e ta sona un tiki hard, laga lòs. Laga lòs pasobra nos tur aña, nos tur a pasa den mesun proseso. Mi tambe ta mayor, mi tambe a pasa den mesun proseso ke nan i na momento ku bo yu tuma e stape, bo tin ku laga lòs tambe. Mi sa ku tin hopi mayor ku ta ke ta pendiente di nan yu, pero e mucha mes ta bai tuma su propio desishonnan. No tin ningun hóben, kasi ningun, ku na momento di tuma desishon ta bel e mayor, Ey mami, ki mi tin ku hasi awoki? Mi por bai ku mi amigunan si òf no? No, e mester e mester hay un edukashon kaba, e mester hay un guia kaba interno ku ta bis'é ke kos ta bon si òf no. Anto e mayor mester tin konfiansa djesei. Meskos ku e mucha tambe mester tin konfiansa den e proseso ei, den e proseso ku e mester tin e konfiansa ku e mayor ta tei p'e tòg. E mayor semper lo tei p'e, pero pa e no desfraudá tampoko su mayor. Ke men di mayornan bo sa hasi bosan bosan tarea, lokual ku Dios a manda bosan pa hasi, bosan hasié. Bo sa e mucha te akinan. Awor ki e tin mes tin ku kuminsá bula, e mes tin ku kuminsá dal abou, e mes tin ku lanta bèk sigui bula. Ke men laga lòs, kuida e mucha tòg, vigilá e mucha tòg, pasobra esei tambe ta importante. Pero nan lo hasi nan bèst i meskos ku bo tambe nan lo triunfa den bida. I ki I ki konseho minister tin pa e hóbennan ku ta bayendo? Bon, pa e hóben ku nan ta bayendo, semper semper sa, naturalmente ke mayor ta pa bo, pero semper sa ku abo ta esun ku ta konta, ta abo ta úniko na mundu, manera Dios a forma bo, Dios a traha bo, abo ta úniko i abo ta esun ku ta konta i abo mes ta bai tuma bo propio desishonnan. Kada desishon ku bo hasi lo tin konsekuensianan pa bo bida, lokual ku bo ta planta t'esei bo ta kosechá. Pero al mismo tiempo tene kuenta ku no tin supstituto pa tempu. Ke men, no tuma shortcut den bida. Tur tur kos den bida tin su tempu. Awor ku boso a tin e tempu di studia, di pasa un hubentut sano, di konosé otro kulturanan. E tempu ei t'ei sinku, seis aña, despues ta bin un sinku, seis aña mas di trabou, i asina susesivamente. No tin shortcut. No a bai Hulanda pa bira miyonario ora aki. A bai Hulanda pa konosimentu, a bai Hulanda pasobra bo ta hóben, pasobra bo tin un potenshal. I esei mester ta bo meta. Logra kosnan bon den bida i tur kos den bida tin su tempu. Kon bo a organisá e proseso di henter e evenemento aki? Sí, ta asina ku e promé parti ta kuminsá kaminda bo ta bai na skolnan hasi entre duna e informashon kon bo ta apliká pa e studiefinanciering, kon bo ta apliká pa e skolnan na Hulanda. E di dos parti nos ta duna informashon na mayornan tambe kon kiko tur nan tin ku tene kuenta kuné. Banda di esei nos tin un anochi sentral kaminda nos ta organisá esei na WTC ku bo ta duna e lastu informashonnan. Kiko bo tin ku tene kuenta kuné? Vooral e parti kaminda e hóben tin ku bini aki na aeropuerto, e tin un proseso ku bo tin ku tene kuenta kuné pasobra tin hopi kòntròl, tin hopi, anto e grupo ta grandi. Ta asina ku na aeropuerto mas bien nan a kustumbrá ku bo ta pasa un pasahero, komo pasahero nos ta hasié na grupo grandi. Banda di esei, ora ku e sigui akinan na Hulanda, bo tin e grupo tambe ku ta guia studiante, mesora ku nan yega Schiphol, einan tin un grupo kaminda ku kada un studiante komo grupo ta bai den nan siudat. Nan ta bai ku nan mesora den siudat di nan estudio pa einan nan regla e asuntu di nan kamber, inskribí nan mes, haña informashon di e studiestad, etc. Ke men bo tin ku imaginá ku tin hopi studiante, ya, promé biaha ta bai Hulanda, anto tin sierto kosnan ku nan tin ku tene kuenta kuné. Anto a base di esei nos tin grupo di studiantenan, mentoranan ku ta guia e proseso einan. Gobièrnu ta duna finansiamentu pa nos hóbennan bai studia afó. Komo persona yen di eksperensia i plus un hende ku a studia afó, ki konseho bo ta duna gobièrnu riba e área di maneho aki? Mi ta kere e manera ku ta bai ta hopi bon. Mi ta kere tambe ta p'esei mes mayornan ta hasi un eskoho pa hasi uso di e servisio ku gobièrnu ta duna aki, kaminda ku tin un organisashon manera SSC pa guia e proseso. Pasobra kon ku bai bin e tin su kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Ya kaba SSC na Hulanda e ta un un begrip, nan ta bisa na hulandes, e ta un konsepto ku fásilmente nos hóbennan ta kana den e trayekto masha lihé mes, kompará ku kualke otro studiante ku bai riba nan mes. Kiko ta e konseho ku mi ta bisa ku mesun kos ku aki ratu nos ta kuminsá ku e parti di estudio den regio, tambe ta pida mi ta bisa e konsepto bo tin algu kaba bo tin ku sigui mantené. Pa ami mi ta bisa e lokual otro ku mi ta falta mesun kos tantu aña eksperensia ku mi tin pa ku e trabou guia studiante e proseso aki pa mi bai afó ku nan. Si nos por logra komo gobièrnu huntu mi por sera e kapítulo ei kaminda mesun kos asina aki ku tur e fanfara aki nos ta topa un avion yen yen di hóben bin bèk Kòrsou kaminda mesun kos asina nos ta laga nan haña trabou anto bin den nos komunidat bèk pa duna un aporte na e ekonomia di Kòrsou. Señora De Freitas, komo direktor di SSC, ki ta bo promé impreshon den e organisashon di e evenemento aki? Bon, awe a bai 24, ta bayendo anto, 24 di nos studiantenan, di un total di 294. Ta henter un organisashon, henter un preparashon pa bo haña tur asina leu ku ya tur kos ta kana na òrdu. Mañan di mes nos tin un grupo di 160 mas ta bai i otro mañan un grupo di 109. Pero e preparashon a kuminsá masha trempan. For di desèmber nan mester a kuminsá ku inskripshon. E aña aki nos a tin un programa di preparashon intensivo kaminda den ocho seshon nos a parti e grupo grandi di studiante ku a inskribí. Den promé instante ta tin 419 pero al final 294 ta bai. Nos a parti e grupo grandi den grupo di 20 studiante, gruponan chikitu ku dos trainer. Nos a prepará, nos a trata diferente tema ku ta importante pa ora nan bai Hulanda. So nos a ripará ku hopi bia e studiantenan tòg ayanan nan tin difikultat pa adaptá. Pues nos a trata diferente tema ku ta prepará nan mas mihó pa e adaptashon. Kosnan ku tin di haber ku e kultura diferente, faalangst, heimwee, komo ta deal ku tur e kosnan, komo ta plania bo bida, komo ta plania, komo ta kome saludabel, studia di un forma bon. I tambe nos a hasi un tèst ku nan e aña aki, bou di guia di un sikólogo, señora Carla Martina. Nos a hasi un tèst di motivashon pa wak kiko ta motivá e studiantenan pa nan prepará mas mihó. I wak tambe e loke, si e loke ku nan a skohe pa bai studia ta kuadra ku loke ku realmente nan gusta. Riba tereno di maneho, gobièrnu ke pa nos hóbennan bai studia pa nan desaroyá nan mes. Kon señora ta mira e proyekshon aki di gobièrnu? E ta masha bon, nos ta para 100% su tras di mes, nos ta ehekutá e maneho di gobièrnu i e idea ta pa tur studiante haña un oportunidat hustu pa nan por studia, pa nan por desaroyá nan talentonan. Pues den e kuadro ei si ta nos ròl komo SSC pa sòru pa nos finansiá i prepará e studiante i guia nan tambe den e den e aspekto ei. I pa años, último añanan tur e studiantenan ta Hulanda nan ta bai òf nan ta keda Kòrsou. Ma e aña aki, danki Dios, nos ta kuminsá ku un grupo piloto tambe ku ta bayendo den loke nos ta yama regio, ku ta den paisnan den bisindario. Kon nos ta hasi ku e studiantenan ku a bai studia afó kaba i ku no a bini bèk i ku ta keda Hulanda? Kon nos ta hasi ku nan? Bon, e aña aki un miembro di nos direktiva, por ehèmpel, a partisipá na un evento ku nan ta tene na Hulanda kaminda nan ta papia tokante di remigrashon. E tema di remigrashon kada bes ta bira mas importante pasobra bo ta invertí den nos hóbennan pa krea nos propio profeshonalnan ku e intenshon ku nan ta bin bèk bin traha. Ki nos ta ripará kobe di nan ta keda foral ora nan bai Hulanda. Ta p'esei e parti tambe di regio ta asina interesante pasobra esnan ku bai studia den paisnan den bisendario hopi bia nan si ta bin bèk. Pero esnan ku ta studia na Hulanda hopi bia nan ta keda biba na Hulanda. I esei nos tin ku traha riba dje, nos tin ku wak kiko ta pone ku nan no ta bin bèk, ban stimulá nan pa nan bin bèk. Hopi tin gana di bin bèk, si esei si mi tin ku bisa ku ultimamente nos haña mas i mas petishon, mas interes pa bin bèk Kòrsou. Pero bo tin e situashonnan, bo mester tin trabou, bo mester tin kas, bo mester, si bo tin un famia, bo mester tin un bon skol pa e yunan ku tur e diferente ya nesesidatnan ei kendenan ku ta bin bèk mester. Ki konseho lo bo duna gobièrnu riba e tereno aki? Bon, un kos ku sigur nos tin hopi mester di dje ta e parti di un estudio pa wak ki den ki área ta bai tin nesesidat di profeshonalnan, un arbeidsmarktonderzoek. Nos mester sa den ki área nos ta bai tin mester ki tipo di profeshonal pa nos por guia e hóbennan tambe ora nan ta skohe nan estudio i tambe pa nos por ora ku nos ta na Hulanda nos por bisa nan tende den tal sektor ta bai tin nesesidat di profeshonal pa nos por guia nan mas mihó ei banda. Ki konseho bo tin pa e mayornan dje hóbennan ku ta bayendo Hulanda? No yora dimas. No yora dimas, pero sombra ya, ku si tur kos kana bon e hóben ta bin bèk. Anto keda den komunikashon ku e hóben si, pasobra e ròl, aunke ku nan ta na Hulanda, nos ta aki, e e ròl di e mayornan ta sumamente importante den e éksito dje hóben, pues e mayor mester mantené e relashon i e komunikashon bon ku e hóben, aunke ku riba distansha, pero bo mester komuniká ku e yu si. Dje otro banda ta asina ku dor ke ta mas leu, bo tin e mesun, ya, relashon ku bo tin aki, mesun kontakto ku bo tin aki, pero awendia tin internet, tin tur e diferente fasilidatnan hasi uso di nan, mantené kontakto ku e yu i keda kòrd'é ku ta aki ta kasi. A yega e ora. Bo ta kla? Sí, mi ta hopi kla. Sí, hopi kontentu. Mi ta un tiki tristu ainda pasobra mi ta bai laga mi mama ku mi ruman, pero mi ta kla, sí. Bo ta kla? Sí. Bo ta kla? Sí. Bo ta kla? Sí. Sí. A yega e ora, bo ta kla? Sí. E camera ta aya banda. Bo ta kla? Bo ta kla? Ay si, sigur sigur. Si, kla kla mi ta. Ta mi ta bai aki, mi por hasi nada mas. Mi ta kla, mi ta bai kompañá e studiantenan komo begeleider di SSC, dus mi ta bai kuida e studiantenan hopi bon, e mayornan por ta hopi trankil. Danki. Na ordu. Ku tur mi rason i ekibokashon mi ke logra un luga i dignidat den mi sosiedat. Mi mester ta mi mes, mi mester ta mi mes. Soño soña ta hasi mi loke mi ta. A cana mi so mane m'a desea Mi no por ta bon pa un otro anto neglisha mi mes Mi mester ta mi mes.